di panggung Pak mau beli cing dagang sapu deui. Mangga aturan. Tos ditaur ku Ibu Hajat. Ngajajar baris lencang kanan lencang. Enggak teteh. Tos di luhur mah geura sok pios. Oh si Dede. Cuci baju celananya terkapur sendiri. Apalagi bila tanggal 2 mendekati. Aduh cuy. Bagai perawannya tak punya suami. Nasib memang nasib jadi begini. Semuanya apa-apa ku lakukan sendiri. Lama-lama mumet juga kalau begini. Bisa talak tilu alamat. Jahe-jahe aca-aca nehi-nehi. Aduh piu indong ora sudi. Ayah Dede ngoprek HP pios. Terus begitu pulang saja kau pulang ke rumah orang tua. Gun mama. Pios kena. Aca nehi-nehi. Aduh piu indong ora sudi. Bila sifatmu terus begitu aku pulangkan kamu. Dede pada ngiring sareng mama joget. Dede hoyong jagoet mama nungging.